E no ta un deskonosí den tumba, ni di hubenil, ni di hende grandi. Ya, ki mi por bisa bosnan? Ta trese ambiente kaminda ku e ta, anto e ta bai presentá ku su propio banda, ku won, manera el a bisa nos den e rueda di prensa. Anto pa nos ta un plaser via di Kiko Ta Pasando Carnavalesko Online di kasi un kombersashon chikitu. E tambe nos ta bai wak kiko nos por saka afó wardando dieskuater. Dibo, bonochi. Bonochi Sally, bonochi tambe no tur esnan ku ta mirando. Tanto Sally, sorry. Señora. Señora, bonochi. Bonochi tambe tur esnan ku ta mirando. Dibo, manera bo mes a bisa hoy, nos a mira bosan hopi excited, hopi bosan tur abo, Dopie, Clementina, bosan tur tabata echt manera desit. Anto, ki bo por konta nos te awor aki? Bon, nos ta hopi, na mi mes asina aki, nos hopi kontentu ku logikamente nos por aportá na Festival di Tumba. Esei pa ami ta e sensashon mas grandi. Dikon aportá? Nos a bai ku un tim yòn yòn, nos a bai ku un tim kaminda ku bo tin Stanley Clementina ku a bin pa promé bia pa bin engrandesé e festival. Ami ta partisipando den Festival di Tumba for di dies aña pasá, mas o ménos ku mi dieseis aña mi a kuminsá den Tumba Grandi. Komo kompositor, despues a switch bai komo kantante i kompositor. Anto mi a mira e desaroyonan rondó di tumba. Mi a mira hopi desaroyo, anto mi ta kere partisipante nobo, por ehèmpel un Dopie despues di kuater aña bèk, e ta nesesario. Dikon? Pasobra bo ta mira ku ey, nos nos mester di bida, nos mester di sanger nobo, nos tin mester hende pa sigui engrandesé e kadena. Mas grandi. Ok. Dibo, tur aña di nobo despues ku e aña pasa, manera yanüari habri, tur hende su pregunta ta, Dibo ta bai trobe? E ta desapuntá, e ta kibrá, e ta rabiá. Dibo ta bai trobe? Pero awe bo a duna mayoria di hende, esnan ku tin ku tende ainda, e grata notisia ku bo ta bai ta den tumba 2018. Sí, señora. Mane señora bisa hoy. Bo ta tende tur sorto di speculashon, di bo desapuntá, di bo ta rabiá, di bo ta kibrá. Pa mi edat, loke mi a hasi den festival di tumba, mi ta sinti mi, mi ke bisa orguyoso, pero mi ta sinti mi hopi kontentu Satisfecho. i satisfecho ku lokual mi a bin ta hasi. Pa mi para meimei poko trabuko manera Amos ku Tico, mi ke mende ta gana ku ta basta mas grandi fin mi, anto mi por pone pueblo realisa ku ey mi ta ei den festival di tumba pa ami ta. Un Ike Jesurun, sí. Tur e kantante, e kantantenan ku mas yega sali riba nan na diferente be. Dus pa ami ta un un honor pa ora nan menshoná mi den dies mi ta ey mi ta para banda dje gainan ku ama siña kanta tumba for dje. Ma wak Amos kanta tumba chikí na televishon, Benoni mesko, Elia no papia mes, mama Elia mi no miti me, Ike, noem maar op, tur e kantantenan ei ta pa ami ta. Ikononan di tumba, mi tin ku denominá nan, tur e nan mi yama nan rumornan, desapuntá òf no, òf rabiá òf whatever. Ora bo partisipá den algu, bo tin dos chèns so. Pero den tumba ta nèt kontrario, bo tin bintinuebe chèns kontra un chèns. Bo tin bintinuebe chèns di pèrdè djabièrnè, un chèns di gana. Anto si den bintinuebe chèns di pèrdè, bo sali na di dos lugá un ganadó bo ta. Si den sesenta i piku tumba òf Tenta i piku tumba. Bo sali promé finalista, bo ta un ganadó. Pasobra bo perseverá di pasa dor di tur e 70 tumbanan i bo bai para na di dos lugá. Anto, miéntras tantu ku Papa Dios duna mi bida, forsa i salú, mi ta keda den festival di tumba. Miéntras tantu mi ta sinti mi okey, mi ta sinti mi bon. Kon tal ku nos no bai hasi e festival aki un festival di diskushon, un festival di di. Nos sa kon nos ta hasiendo ku na último tempunan aki na Kòrsou. Kaminda e kos ya no ta about e fiesta mas, it's about. Tin be mening personal etcetera ami no ta siebe koe mi ta siebe pasobra mi stima musika mi stima tumba mi defunto opa a aporta na tumba mi tata a aporta na tumba anto pa ami pa ami ta un placer pa ami por sigui ku e legacia ey di fo'i Betty Doran biniendo Gibi Doran awor Dibo Doran pa sigui karga e legacia ey den festival di tumba mi ta te ainda. Segun mi úniko kompositor pa e of e kompositor di mas yòn den kontienda foi dies aña pasá. Men tambe ta un kos hopi great. Ta kòrá Faneta, por sierto, a manera kòrdá mi, ey, bo ta konsiente tal i tal i tal kos? Mi ta no, mi ta konsiente. Pero mi ta hopi. contento cu e team cu nos tin. Den e siman aki tambe nos bai anuncia un otro un. Nos a mira e ta cana rond. Si, e ta cana rond somewhere aki den, pero mi tin cu ta ene cadena un rato. No, bo sabi cu kende nos ta lag'e pa dia dieskuater, si e no ke bin awe, nos ta lag'e pa dia dieskuater, nos ta wak ke ta hasi. Si, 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 no. Pero Dibo, nos a tende tambe nomber di Randall Corson menta den reda di prensa, kibo por conta nos djesei? Bon, tur hende sa cu henter aña pasa, For di eigenlijk 2016 mi ta trahando ku Randall Carlson den diferente proyekto tantu lokal i internashonal. Nos a bai tour algun bes, nos a presenta diferente konsiertonan aki na Kòrsou i tambe afó. I mi a dado momento a biba den mi e kos di ey laga mi why not no no bai ku Randall. E tambe un idea fantástiko. E ta hopi kontentu, e ta hopi entusiasmá i pa kolmo e ta e DM tambe, direktor musikal di One. Dus e ta bai ta esun ku ta enkargá ku e parti musikal. Dus mi ta kere ku nos ta den bon man sigur. Anto ya, mi ta mi ta looking forward pa nos yega Festival di Tumba pa mi bolbe duna pueblo. Lo mehor di mi, mi mi oke no laga mi papia di mi mas mi ta papiando di nos pa nos duna pueblo lo mehor Dopie Stanley Juan Bimba ku Dibo X X Y Z ku Dibo Tumba Seú slash Tumba Seú slash mi ta Mi ta mi ta mi ta mira ku nos por bai hasi algu hopi great, un team yong, un banda super yong, un banda super dinámiko. Mi ta spera ku Kòrsou lo por aseptá nos tur komo e partisipantenan ku ta bai ku One pa ya e resultado manera nan ta bisa semper may the best one win. Ok. Dibo, mi ta kere nos ta keda pa wòrdu ki te aki. Dia dieskuater ta inskripshon di tumba, bo bisa praktikamente aki un siman. Nos ta topa bo einan, anto nos ta kombersá mas, anto ora bo kaba inskribí e tumbanan, nos ta sa presis kiko ta kiko. Nos ta sa di Wambimba. Nos ta sa di Wambimba. Ya, esaki tabata Dibo Doran, manera e mes a splika bosan tur kos el a bisa kaba. Tur hende ta puntra, Dibo t'ei? Sí, Dibo t'ei den karnaval den Tumba 2018, One t'ei kompañando Bliss i I Love. Hip Hop en R&B ke men den Tiener Parade. Hay di bo pa rato ke men nos ta keda pendiente. Esaki tabata tur kos pa wor aki den Kiko Ta Pasando Carnavalesko Online.